Telaga Rasa Jaya! Telaga Rasa siap menyediakan minuman tradisional instan yang sehat dan aman dikonsumsi dengan rempah segar pilihan, bahan-bahan alami, serta proses pengolahan yang langsung dikerjakan tenaga manusia. Kami jamin mutu dan kualitas wedang tradisional Telaga Rasa. Dengan izin Dinas Kesehatan dan label halal LP POM MUI DIY. Telaga Rasa, pelopor wedang tradisional, nikmat diminum hangat, segar diminum dingin.